2015-мӗш ҫулта Чӑваш Енпе Крым пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме калаҫса татӑлнӑ. Икӗ республикӑн предприятийӗсем туслӑ ӗҫленине палӑртмалла. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫпе тивӗҫтересси те пӗлтерӗшлӗ. Хальхинче вакансисен ярмӑрккинче «Море» текен хӑна ҫурчӗ. Унта вӑй хуракансем студентсемпе видеоҫыхӑну мелӗпе калаҫрӗҫ. Давно и тесно сотрудничаем с центром. Крымри ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа тахҫанах килӗшӳ тунӑ. Студентсене унта укҫа ӗҫлесе илме, хавхалануллӑ кӑмӑл-туйӑмпа таврӑнма майсем туса паратпӑр. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта тӑрӑшакансем пур ыйтӑва та вӑхӑтра татса параҫҫӗ. Студентсем ӗҫпе тивӗҫтерекене тӳрремӗнех ыйту пама пултарчӗҫ. Хӑна ҫуртӗнче ӗҫлес текенсем валли ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа кунта хӑна ҫуртне тирпейлекенсене, официантсене, поварсене, барменсене кӗтеҫҫӗ. Чылай чухне ку е вӑл специальноҫпе ӗҫлеме ятарлӑ пӗлӳ илни те кирлӗ мар. Унсӑр пуҫне пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе, апат-ҫимӗҫпе тӳлевсӗрех тивӗҫтереҫҫӗ. Ку сӗнӳсемпе студентсем кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Сӑмах май, кунашкал вакансисен ярмӑрккине Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр час-часах йӗркелет. Яшсемпе хӗрсене ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫпе тивӗҫтернисӗр пуҫне кирлӗ документсене хатӗрлеме те пулӑшаҫҫӗ кунта.